Brysur iawn yn adran y bywellwyr yma bore yma. Dydd Iau a mae pawb yn got o chwys yma. A un sy'n newydd sychu chwys o'i dalcian i Dewi Puw fan hyn. Ti'n iawn, Dew? Yndw, iawn, sy'n mynd Eiron. Wel, sut ti wrthi, o, ti'n jow galed. Wel, we, bechod, fyny'n bilth yn neithiwr yn ta waeth. Ydi, Eith hi well ar y log nesaf, so wedi torri chwys wan. Ie, ie. Be di'r gystadleuaeth yma? Standing block maen nhw'n galw fo, neu'n Gymraeg, y pren, pren syth ynde. Right. So hwn ydy'r un sy'n efelychu torri'r goeden yn y goedwig os ydych chi fo fwyall. Ie, ie. Wedyn mae gennych chi yn pen draw cw, Billy, Billy bach, mae o'n torri allan o'n clwb ni, Fwyallwyr Clwyd. Right. 16 di o. Harry wedyn. A ddim, mae o Gaerdydd. Eugene o'r Iseldiroedd. Ifan, dwi'n meddwl di enw fo, o Awstralia. A wedyn mae gennym ni Seamus Ryan, y Gwyddel, a Dara Clogger, Gwyddel arall. Dau Wyddel gosod. Dau Wyddel, a un hein sydd ar y marc ucha, gei di weld hein, o geith hein job, cos mae'r pren mor dda. Right. Gei di weld y rei pella cw, fydden nhw'n um, berig iawn i... So, y rei pella yn cychwyn gynta? Ie. Yeah. A wedyn fydd rhaid yn cychwyn pan fydd i rhif nhw'n cyrraedd fel Ie, yeah, maen nhw tua 27, 25. Gymaint â hynny? Ie. Yeah. Maen nhw'n dechrau dri, ti'n weld. 5. Mae Eugene. Heddwas di Eugene. O ie? Ie, yn yr Iseldiroedd. Dim eisiau stop gen hwnna, nag oes? Na. Boi reit glên yn fi, chwarae teg. Mae'n mae neis gweld y arlwy ryngwladol ma'n dydy, maen nhw'n teithio bob rhan o'r byd i fod yma. Wel, maen nhw'n cael wsos dda fynd den. Mae Billy bach ar y pen fel alwas, dio'm wedi troi, dydy o? Na, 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 dio'm yn ar deg, sti. Maen nhw'n tynnu arno fo fo'i wallt, e, ond mae... O! Mae'n cael hwyl o'n i chwarae teg. Ysgob yndi, ond mae'r Gwyddelod pen yma fyd. O, mae o dara Pwy sy'n mynd i orffen? O, mae wedi gorffen lawr fyna. O, Harry o Gaerdydd. A Billy mae'n bell ti'n o. So mae'r ddau gyntaf mynd i'r ffeinal, ti'n weld. O, reit, oce. O, Eugene di gael o. Felly, all, alle, mae'r Gwyddel yma di gorffen. Mae'n y gyd ffwr. O na, mae un ar ôl dal i canol fynd. ma. Seamus. Mae gen o... Mae gen o fwy o fin ar y bwyell na'r oes siswrn torri well o Dewi. O, pe, o boi pella, coes. Dipyn o gystadleuaeth, mae werth i weld nhw, mae yna dyrfa'n hela o gwmpas. A dwi wedi gweld, dal ymlaen Dewi. Ie, ie, ie. Diolch yn fawr iawn ti am y sgwrs. Dim Well problem. fel 'na. Diolch yn fawr. Wel, Jeron.